In san chéad drama eile Ocras, ghlach mé ról an bhóthair. Buineann Ocras le trúr, inín, máthair léithí agus strainséir. Agus tagan an strainséir orthú nuair atá siad a fáil bháis leis an Ocras I rith aimsir an drochiil. Bhí Bernie na Gilríide as tíor chonal a bhí a déine an smidú, agus láháin ag am lón hastig gwein dulgadí an sipa. Ní ra cead agam an festis ahrú mar bhí sé ródhéanaach, so chur mé cóta mór thar timpeall orm agus síos go dtí an sipalam. A déine dearmad an crut a bhí orm, bhí mé lia, bhí mé salach, bhí mo gruig lufa, agus bhí si héis paint buí da agus dulbh chur mo chuid féchla. So is deach go dtí an sipalam mar rénos agus dúirt ban an sipa. Níl tusa brenn go má churbe. Agus bhí mé tí a bhíú de go ra mé a scanan úta sí le a hall té go dtí an dochtúr. So tá spáin sé sin cé comáthes bhí an smidú a rinne gur Bernie na Gilríide. Tá casa beag ag déir an scéal a thugann cinál leid don loch féchanna dus na húfáis a bhain le cuinál beo sa Ghorta mór. Cuinnig súil amach le na haig.